Me hästi palju räägime naise naudingust ja üldse naisele tähelepanu pööramisest, et tegelikult see on võrdsed, et samamoodi kui me armatseme, et ma ei pea naisena olema seal meritäht ja mu mees hakkab siis mind puudutama ja mu keha äratama, et tehke kordamööda, tehke kas või üks kord puudutab üks oma partneri keha, teine kord vastupidi, et naistena pakume ka mehele seda puudutust ja avame teda keha ja avame tema naudinguid ja et võtame ka selleks aega, et mehed ei ole tegelikult kogu aeg valmis ja mehe keha läheb samamoodi lukku, kui läheb naise keha lukku, kui teda ei ole nähtud, kui teda ei ole imetleta, kui talle ei ole tähelepanu pööratud, et siinkohal ma ütlengi ja kutsun üles kõiki naisi, et samamoodi suhtuge oma mehesse kui õrna, ma ei tea, kallikesse, keda peab ka kallistama ja tähelepanu pöörama ja hellitama, et mehed on ka väga õrnad, mitte ainult naised. Naiste jutud. Naiste jutud. Armsad naistejutude sõbrad, täna me räägime sellest, kuidas olla magamistoas tõeliselt hea armastaja. Ja see teema tõukub sellest, et ma võtsin lahti pahaaimamatult Pandora laeka, mille peal oli kiri pettumused magamistoas. Asjad, mida ma ei oleks ootnud, ma ei oleks soovinud, mis mulle üldse ei meeldi, aga ma ei julge seda välja öelda. Ma võtsin selle teema ette ja see kirjade laviin, mis selle peale tuli, ujutas mind niimoodi üle, et ma sain aru, mina üksi sellest välja ei uju. Ja õnneks on mul abiks 2 ülimalt tarka inimest, kelle nõuandeid ma väga austan, keda ennast ma väga austan ja kelle energeetika juba ütleb, et need inimesed teavad armastusest nii palju, et see on piisav, et teistegagi jagada. Tere tulemast taas saatesse Igor Earthchild ja Bella Skalkina. Tervist. Tere, Kristiina. Tore on jälle tagasi olla, eks ju? Rõõm on sind jälle näha ja olla teie stuudios. Et kes nüüd naudib seda vestlust, siis ütlen, terve hulk saateid on meil veel. Ja ma panen, et ma ei hakka praegu ette lugema, ma panen teil lihtsalt juurde. Klikite lahti pärast magustoiduks või siis, ma ei tea, eelruvaks või supiks, kuidas tahate on. Ja saate siis sellest kõigest põhjalikumalt kuulda. Aga lähme nende pettumuste juurde ja heaks armastajaks olemise jätame magustoiduks sobib niimoodi või? Et see on siis päris lõpus, et see on niisugune kirjeldus, et mida siis endas nagu märgata või millele tähelepanu pöörata või teisele või üldse seal voodi elus, sest tegelikult olgem ausad, hästi paljud meist lähevad voodisse lootusega, et äkki kõik ise juhtub. Ja. Ja, see on üks osa, mida me peame iseenesest mõistetavaks ja kõik on selles loomulikult hästi head. Ja kui mina äkki ei ole, siis on mul midagi viga, sest kõik teised ju oskavad. Aga minu meelest see osaliselt on see ju õige ka, et kui me nagu ennast hästi usaldame, siis ju mingis mõttes ju juhtuvadki asjad ise, kuidas sina, Bella, arvad? No ma usun kindlasti see iseenda tundmine on väga oluline, just kui ma räägin naiste vaatevinklist naisena, et ma arvan, et ma ei saa head seksi kogeda, kui ma ei ole endaga ühenduses. Et kindlasti see enda tundmine, oma vajadust, mõtestamine, kaardistamine ja see ajas muutub. Et võib-olla me hiljem saamegi sellest rääkida, aga et selleks, et ma võtan vastutuse iseenda naudingu eest ja iseenda heaolu eest, et sellepärast ma peangi õppima enda keha, enda anatoomiat tundma, et ma saaksin oma kallimale seda siis jagada. Et ma ei ole seal voodis meritäht ja tõesti ootan, et see, ma ei tea, tehakse kõike seda, mida ma ihaldan, et nii nagu paari suhtes on oluline kommunikatsioon, on tegelikult ka meie voodielus hästi oluline see, et me räägime, mida me ihaldame, mida me igatseme, mida me vajame ja seejärel saabki su paariline seda sulle pakkuda. Aga seal on nüüd üks konksu koht, sellepärast, et sellele, et ütle ausalt, ma olen nõus, see on kindlasti väga tähtis, aga seal on natuke konks on see, et kahesugust tagasisidet sain sellel teemal. Üks on see, et aga kui kõik on ära räägitud, siis kaob maagia ära. Et siis oled nagu tehniline töötaja, toodan seal vajalikke naudingut pakkuvaid protseduure. Ja see oli üks konks ja teine konks oli see, et millal räägin, et kui sa oled nagu väga kõrgel,
õudselt raske on vahest rääkida, on ju. No kindlasti seal peab jääma see, ütleme, selline salapära ja ootamatuse moment, aga ma usun, et kui me paarisuhe ja meie liit on, kui meie liit on tugev ja me võtame, täna just Igoriga rääkisime, kui oluline on kvaliteetaeg paari suhtes, et kui me teadlikult panustame paari suhtesse ja võtame seda kvaliteetaega, kus me jätamegi pere ja lapsed ja kohustused eemale, et siis kuidagi selline ühendus ja selline ka kehakeele tunnetamine, mis on sõnade taga, see mäng, et me mõistame oma paarilist paremini. Et kui me tuleme töölt koju, me oleme väsinud, eks ju, ja siis mõtleme, ma tahaks nüüd head seksi, et siis me peame alustama võib-olla sellest, et me regulaarselt tekitamegi oma paari suhtesse kvaliteetaega. Et siis see X-faktor nii-öelda, millest me ei räägi, tuleb sellesse mängu sisse. Mismoodi te seda teete? Teie omavahel on selline kogu aeg niisugune säde, et seda on nagu näha, seda on tunda, ma arvan kõik, aga ütlengi kohe vahele, kes meid kuulavad, sest et ma tean, et praegu on ilusad ilmad, nii mõnus on kuulata, tule ja vaata ka, tule vaata digiajakirjad.postimees.ee, sa näed seda, armastus istub seal kolmandana seal diivani peal Bella ja Igori vahel, seda on näha, seda on tunda, see nakkab. Aga ma tulen tagasi küsimuse juurde, et kvaliteetaeg on väga ilus pealkiri, aga kuidas see konkreetselt, kuidas teie seda teete? Ma arvan, et kvaliteetaeg on paljude jaoks, paljude kuulajate jaoks ka selline nagu müstiline olend, millest täpselt ei teata, et kuidas ta siis käib, et võtsime ju korraliku hotellitoa ja peaks ju kõik olema, näed, käisime õhtusööki söömas ja et see ongi ju kvaliteetaeg. Et see X-faktor võib-olla on see oluline osa sellest, mida ka sina just äsja mainisid, et mis teeb selle aja kvaliteetseks. Mitte võib-olla alati see uhke serviis või need valged laualinad või suur sviit, vaid meie tähelepanu kvaliteet. Et kui ma istun seal restoranis õhtusöögi ajal ja otsin oma telefoni hoopis välja ja panen oma tähelepanu sinna, siis kaotab kogu see kallis Michelini õhtusöök täiesti oma tähenduse. Kui hea pointi sa välja tõid, ehk siis kõik see, mida me väliselt loome, on ainult raamistik ja see kvaliteetaeg on see kvaliteet, mis me sinna ise sisse paneme, ehk siis meie suhte kvaliteet, see kontakti kvaliteet, kohalolu. Just. Ja aga ma ütlen, et tähelepanu on ka vahe, ehk siis sa võid selle telefoni ära pööra, aga kui sa oled nagu suhtluses, sa oled tegelikult väga jäike reserveeritud ja näiteks on inimesi, kes ei oska kontakti arendada, nad ei oska isegi luua seda ja nad on ikka paari suhtes, sest neil on näiteks kompenseeriv partner, kes kuidagi hoiab selle asja elus, on ju. Nii. Siis ju ka seal ei pruugi, nad võivad rääkida, et umbes, et ma ei tea, et sauna katust oleks vaja vahetada või mingit sihukest juttu. Ja see ei ole kvaliteetaeg. See on väga hea point, Kristinka, tegelikult, sest ma just mõtlesin, et tõesti, et kuidas siis on see kvaliteetaeg. Ma arvan, et seal peab olema mingi uudsuse komponent. Et kui me, iga kord, kui meil on see vaba aeg, et me läheme restorani ja sööme, siis see uudsus kaob ära, isegi kui see on väga hea toit ja kui see on väga hea restoran, et pigem nagu mõeldagi, et mida huvitavat ja uut me saame koos kogeda, et ma praegu just mõtlen, me tegime paaridele mõeldud sellise armastuse tähistamise rituaali ja seal oli väga palju paare, kes tulid esimest korda ja mõned mehed siis olid teinud ka oma naisele üllatuse ja ma usun, et kui sa koged täiesti uues ruumis, uues keskkonnas, oma kaaslasega midagi uut, siis see kuidagi ütleme, sa näed oma kallimat täiesti nagu ka uudsena, et me teeme koos, ma ei tea, hingame näiteks teadlikult koos, on ju, telefonid jätsime üldse alla garderoobi, me ei saa kuhugi põgeneda, me peame täielikult olema kohal